Dečki, da vas upoznam s ekipom. Evo ga! Cuko! Lijepo mi je vidjeti pedoša od Bijelego Zagreba, jer mi volimo čuti kako je čudno govoriti. Però sono da uscire seccheti qua mi permere e spitonirati deko. O, Antoni, prima moramo doći da moći. Merti bi na prijemu roli, brajti, flatne vulčanje Benjuinskog. A, dobro si rakal to. Franko, daj sad ga mu pežuju. Žuju! Pa nije težak taj bednjanski, Meni skoro ko materinji. Kad je naglasak na žuji, Hrvati se lakše razumiju. Potvrdilo bednjo. Berti bi ti izbitunirati. Aj po lopatu. Kaj ste majče, brance? Glih prosto prišli na celkanic. Finu, dele bomo leta 2. Balte sest. Sej. Imaš kaj trgo? A, ti imaš. Gremo, Ritka, Zritko, Špička, Špičko. Ajmo. Gogi, nakar ga v glavo vedrete. Šta? Julka, daj žujo za fante z mehkim mjestom. Žuju. Skužio ja čapas. Kad je naglasak na žuji, Hrvati se lakše razumiju. Pa tarduje čeber. Ide vama taj čebranski. Tečno. Ajde. Ala, mola, Cimu. Ti vuoi ti parangulda, se ne zamorsico o nu? Šta kaže? Nemam pojma. Surga tipa et nutra i ormo i orgutulu. Spiegovni tu bucunchiarie. Puta se na bana, košervo, šoto škafa i agvanta žuju. Žuju. Ovo smo ubrali iz prve. Kad je naglasak na žuji, Hrvati se lakše razumiju. Potvrdila komiža. Zavorti manicu. Kome mamicu?